main Luna. Main aja. Maina bedik. Nah. Adi cara cicing sempat spiritus ya. Mabading lah, nah. Hah? Mabading. Spiritus semprot cicing. Eh, bener apa cicing semprot spiritus? Lengeh. Eh, jangan kena bius lo ada. Main saglok kan, Ci. Denpasar sing lapakan. Eh, jangan malu cang paling. Mainang, mainang, Dik, mainang. Eh, main. Nang. Apa? Mainang. Bak Ci dulu ini. Enggak. Cang paling nih. Enggak tuh. Kén bangkiang nih, adi baong langsung jet tadi nih. Don't judge the book by its cover. Apa, Din? Sing dadi kéto. Ah. Adi halo, halo, kéto. Apa, apa, don't judge the book by its cover. Sing dadi kéto. Saya mau ngerayu ini sesuai perintah Gusti Patih. Hai cewek. Hai cowok. Kurenan kamu magamel ya? Kok tahu? Karena dia ngaba panggul ilah-ilah. Hari yang mantap. Ready? Ready? Oke. Terus. Awak, jani sampun. Awak yén bukannya sing bani awak. Siap, gerak. Sing jani nak kéné ceritané. Siap, Eh, jani nak kéné ceritané. 12 nih. Kan né bangun nasi jani. Bangun nasi tapi cang alih. Cang sakit basah. Langsung tuduh né bisa ngeliak kéto. Eh, sing kéto sih. Eh, kok jam 12, eh? Adi da suman iya kén beli. Iya tuh. Prembon Penyalonarangan ilo-ilo. Sukses. Eh, adi cang sing ajak. Sing bragah satu nih. Nah, yang ngalih. Jadi apa? Beli. Tiang sujatiné nak demen ajak beli-beli. Kalau tiang insecure. Seken adi nyakin beli. Seken. Biarpun ada tumbak masadah beli satya. Pang mana beli besik aja ini wadi. Aduh, saya jani. Enggak, Dik. Oné sakit basah. Ayo, Mami, pas lala sakit basah, ayo. Saya jani lan, tangkil kema ka Nirwana, iya. Nirwana Resort. Kema ka Pura Kayangan Dalem. Nggih. Tangkil jani. Titiang wantah seiring. Ini kan agak masih dini tembus. Udah sini agak mal nangkil kita. Eh, masih mal, dokter. Jam 12. Kasih di sini mutar dulu, isi dikit. Ya. Eh, masih dini tembus. Ada. Oh, kita udah ada nih. Ah, nah. Dek, dek, sepak itu. Bang, suara. Oh, Ratu Hyang Betari, durus medal titiang, panjak dué Radén Wira Tantra. Wira Tantra rauh tangkil nunas panugrahan. Dumadak sida titiang jangkep akaré kabi rawan yadi ayu sanak. Patut. Durus medal Ratu. Siaga awak silapil kena. Mangda tumus pasuécan Ratu ngicén titiang panugrahan. Ong semar kening nada. Triloka sarana. Wah, tiap temika. Turut-turut teduh Ratu, turut teduh titiang sampun siaga. Nyanggra sapamedalan palungguh Ratu Betari. mungkir semeng kadi mangkin ling ringgit, Ratu. Titiang jagi nunas tamba, Ratu, jagi nunas panugrahan, mangda ledang Ratu sesuunan mapaica taksi. Mamitang lugra matur sisip titiang. Dumugi titiang nénten kening cakrabawan Parama Hyang Betari Kalimantan. Titiang nénten ja wénten tios. Radén Wira Kantra kasarengan puniki calon somah titiang. Ayu Sanak Ratu Singgih Betari. Duaning wénten sané nyantul titiang ten mrasidang mapasahan. Niki mawinan wénten akidik yuda titiang jagi nunas tamba, nunas kaledangan Singgih Betari ngicénin titiang tamba, prasida titiang majangkep alaki rabi, nénten kening ala Ratu Singgih Betari. Punika tunas titiang. Nemonin kartika masuk alam besik. Kajeng Kliwon ledang tedun Singgih Betari kadi mangkin. Nika sané tunas titiang. Apa permintaan kaya mangkin? Siwa duaning wénten ala ring sajeroning calon somah titiang, ipun kocap melik Durga. Ring sajeroning lidahipun poléng, nika mawinan ten wénten nak makan sang purusa, sira ja purun, nika jagi ngemasin brasta. Mangkin titiang nunas. Pamargi ring Hyang Betari, tunas titiang panugrahan Hyang Betari. Mangda sida titiang jangkep alaki rabi sareng Ayu Sanak. Woi, wo, kita semenang saya. Mangkin sira Hyang Mami, muapa pintu, asung ketawara nugraha panugraha. Ledang-ledang arsa nedunin ngicén titiang panugrahan. Mangda labda karya titiang majangkepang kagawi sareng calon somah titiang. Wah, kita panugrahan tadi. Inggih, Ratu, sugra titiang. Tataken limané, Adi. Tarimaang, tarimaang panugrahan sira Hyang Mami Dayawati. Suksma Ratu Hyang Betari, sampun wénten cihna gumanti. Masriang kadi manah titiang antuk calon somah titiang, Ratu, suksma, Ratu sampun mapica. Ngono aku. Iya, ayu sangat menarik. Mapan kita buat asuh berteguhan nugraha sira Hyang Mami. Adi yang panas pun. Nunas nugraha titiang Ratu Hyang Betari. Sampun ledang Ratu mapaica panugrahan ring sikian titiang. Matur suksma banget, Ratu. Mangkin durus-durus Ratu mawali ring payogan agung. Yén sama kadep sira Hyang Mami dadi mawali maring payogan agung. Inggih, durus-durus Ratu, titiang. Serahkan kuping adika. Tapi wénten titiang jang makasiak sirep mara sing nepukin apa dia? Iya. Tapi wénten. Iya, di suba maan panugrahan. Oh, suba suéca Ida Betari Dalem. Suéca Ida Hyang Betari Dalem. Yang jani gelah kal ngantén. Adi, I Déwa, kal silih kurenané dateng kusuk. Kal ngantén. Payu yang ngantén Madé Rai. Né tongos né kal silih nyén nggih. Jadi kéné Madé Rai. Cuma malu pokokné. Bener. Sama cara beli Madé Rai. Cina rasa tresna sayang I Déwa kelawan beli. Kal jadi berjalan. Tetap. Apa ada lagi? Sakit basang. Beli? Yu. Nyantukan titiang sampun seger, Beli. Niki wénten ajengan. Né mula I Déwa tresna kén beli, pasti ngaé di jeroan né sing kéto. Madasar buat bumbu cinta nasiné. Lah jadi negak ngajeng kali. Yang sareng tuh. Bareng. Onyang aja. Pangrasa bulan madu sing kéto. Ulian tresna yang Madé Rai tekén ing beli. Iya. Ngajeng dumun beli. Sing apa yé? Sekarang saatnya kita menikmati makan malam gratis. Beserta. Wéh, di boxing aja i kéné. Paris, Paris. Paris. Siapa yang akan memenangkan lagi? Ngajeng malu, ngajeng, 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 ngajeng. Eh, lalapan né lalapan. Lalap. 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 Lalapan. Apa ngéné tahu? Hah? Tahu. Tahu. Ngajeng, ngajeng. Ya udah, kéné nggih. Nah, apa kena nak meliang-liang? Nyén kal silih tongosé né nggih. Kanggo tongos parkir. Oh, manugraha. Sayang bulan madu né. Apa tadi Sanjiwani ya nama suaha. Awak taén nunggu né nepukin mantu, kéto bu mantra. Oh, manugraha. Jangan pisan, Wang. Kawang makin nyukang. Eh, jangan malu, cang. Boleh kawang giginya. Asam ci. Ayo, nu kinyukan. Kantor DP-né janji sama kinyukan di kalang di sini, Gles. Ya, ya. Adi, aduh, bungut kena knockdown. Ngidé, ngidé. Eh, jangan. Lagi gigin ci, Bang, ci. Tegak. Durus, durus, ngajeng beli. Pejeng mula jaen. Engkén enak masak Yadi. Jangan, jangan, apa seduk jeneng ada. Wah! Tahu yang mantap. Enak pasti Madé Rai. Oh, jangan, pasti jangan. Ada kéné, no. Buka, buka, sambalné malu buka. Eh, coba. Pak Darji, ya. Eh, sambal wis liu, no. Wah! Bungut, jangan dah. Udah meongker. Oke, ah. Tahan, tahan. Cara tong sampah bungut, Cik. Eh, Lar, adi kéné asalné. Lar, sebut, Lar. Sini, adi kéné asalné. Masuk apa? Masuk spesial. Ya, Ci. Aduh, sakit basahnya. Hah? Kéngkén dong. Tuh, dah, coba. Ah! Aduh. Kéngkén. Orang kéngkén. Basah cai sakit. Apa? Eh, seken-seken nih. Mah, aku mantap. Eh, seken nih, coba ya, coba ya. Oh, awak bunga laka. Sini ya, sini ya. Adi, ada kata basah, Madé Rai. Hei, kéné nih. Adi mara cédo sakit basang, Dayu Diasana kenyem-kenyem dia. Nyén kenyem-kenyem. Wah, curiga tiang. Aduh. Aduh, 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 cédo. Udah mati ini. Cédo. Oh, kan kenyem-kenyem ya. Kenyem-kenyem sinis Dayu Diasana mara cédo sakit basang. Aduh. Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Curiga tiang nih. Ini cédo tuh nama, nih kumat tuh. Sing ada unduk. Adi sing ada nak medalem, awak adi. Cik, cik, sakit basang. Apa sakit len-lenan, no? Adi, aduh, sakit basang, aduh. Ceritané. Kondé ta. Tekan kondé di pasar. Dayu Diasana, mula kéné kanekané kal mai. Ah! Oke. Awam gitu. Aduh, sakit. Aduh, ngomong nyakit kan basang. Aduh. Eh, mah, aku mah, aku mah, aku mah. Aduh, aduh. Iya. Kéngkén, aduh. Aduh. Wah, tiang gén nyak ratu wanitan sakit. Aduh, sakit basang. Eh, sing ada buetan saja. Wéh, wéh. Lah, yén kéné dusta. Héi, Ayu Sanak. Yén kéné kenyem semitan I Déwa, Déwa Ratu. Nyunyur manis, dong ngelah I Déwa, dayuné tan rahayu. Yén sing bas gedé widin tiangé ajak ratu. Bepatuh kal nyakitang basang né. Beli. Tresna tiang kapining beli. Tresna. Bibih Déwa Manis, kéwala torin. Apa adané cara nyawan to? Bibih ngaba madu, di duri ngaba racun. Tak sudi aku. Siap muda. Eh, da liu, da liu nang munyi nah, da liu nang munyi nah. Eh, bodoh bahaya. Mula ke kéné ya, kon agat kondén nganten Dua Agung istri dia. Kéngkén to, serba salah kan dadi nak lo suba maayan pelih. Sing maayan pelih. Mara sakit basang to. Mara jak dadua kan sakit basang ni, itu bener kan sing. Belum tentu. Aduh, keras. Siap. Yan mula sing ulian ekan-ekan Dayu Diasana té. Ngudiang mari cédo sakit basang Dayu Diasana kenyem-kenyem. Ngenah aja sinis kenyemné. Itu liu nang munyi, Cina. Lagi ya, Ci, cai. Iri. Mapisuna, cai. Ngudiang tiang mapisuna. Yén saja Déwa maan panugrahan sakti, nah, jani lapor jamuan. Sambung kancur Déwa. Malu masayang-sayang jani suba matantangan. Sambung kancur pamela pati sari aji. Wira. Tantra. Sing trima cang né Madé Rai. Patut sayuwakti, sayuwakti, érang kayuna. Jani buktiang, buktiang. Ané kén ané pasaja, ané kén ané ngaé-ngaé. Né pasaja pangasihan. Eh, kari ngaé kan cuma ada dua. Rumah tangga berantakan, ya, no? Eh, dengan kawisésan beli ya, jani. Né waké Ayu Diah Sandat lawang. Wéh, jani, oh, kan nangkang baya. Seken, seken, Ratu Sayuwakti nénten nyalahang sekadi punika. Édéngan mangkin sinaya. Oh, Brahmatya. Jadi kéné, di kono kesiap, eh. Édéngan kawisésan Gusti Patih. Édéngan kawisésan, cai. Domisi lénténg saput. Oh, dari kamar sini. Sakit basang. Eh, domisi lénténg kancur nah. Tuna tu talian jalan duri. Aduh, sakit. Aduh. Adi cara tetari adi. Eh, nyajang-nyajang, Nyai. Moto deh tadi. Tak gimbal diri. Jani toto, toto, tadi apa? Sekarang. Jani nenek lah. Bani cai mapisuna. Eh, han beriakan, Nyai. Édéngan kawisésan cai na jani. Aneh nu buat papan cai. Boleh. Oh, manugraha. Apa mantra? Om. Ganti, nak, ganti. Para cara sunu sati wati rendai. Wacana biji. Betara Brahma Agung Kendali Brahma. Koda dia takon kendali aku panggil. Bang rupanya tetayong senjata lagi. Ah, suruh pendengar kenal. Ulung, ulung, nenek kepala kanu. Ayo. Aduh. Gedé mana mriki, masih kau.